Hapjan pen Daldali Adak kacheleng atovar KAAC pen Kaselampiji aphan abarim VDC Chairman Dilipsing Bey ahin pen Kachoningri. Thang ni phaing koira pliar ni Cracer Kem Dhansari constituency ki parlo Hapjan pen Daldali bopong timung arong kacheleng atovar islap kalvar akile kahenu parpi gajo bopong timung arong asar SGB doloi timung rong asor mohon lekthi kanya rong piatum amithang akhia dat pentangka chirungsi kalvar kahenu adim Kaselam pon padolo Soapor ahut Cracer Kem Dhansari constituency abarim VDC Chairman Dilipsing Bey humri damsi Karbi Anglong Autonomous Council asiyem Dr. Tuliram rong hangaphan prabjin pen kacheleng atovar lapen kalvar Kaselam pipon begji aphan Kachoningri paduponlo Adun through Cracer Kem Dhansari constituency arlo kaching thoramo Dhansari a constituency alongta jongdami Lason hospital usumar loke charli ahem towar lapen kapre government kirap kelong dunde atumta dupik langa potsi prabjen pen Karbi Anglong Autonomous Council EM tiglo toma hasnu aphansi tami Dhansari aradaki sungalong nangrap dunbek thaputa Kachoningri paduponthu News Desk Report Public TV Karbi Anglong arong laten ho Daldali dhonsena atovar chapter lo ju kedamtang dhonsri interaction program hustame laso adim along atovar bonai nangi punili ninge dunlo egan nona bangkel adak la non la khela laso atovar non la sengraber thokbom lo hot la bangso adim la dampar dambom masi ala karvar tanum nang tek jalo takidam kibang pini siksak kilo tasi nili pini Kachoningri dunji Karbi Anglong Autonomous Council CM Chief Executive Member ake hai Dr. Turam hangsar Kachoningri le thotlo nili apang da thang niglo lasi nono bangken nili thang masi adim long doiglo lasi prabjin pe la bangso atovar lapen ke la da laso karvar prabjin pe nang bonai piji phansin nili hin pen Kachoningri dunlo igala